dziełowe zetkanie ze Świętym Wódcom. K zakończeniu Międzynarodnego Słowiańskiego Sympozja w oktobru 1985 o Świętymaj Cyrylu a Metodzie w Romie bychmoj z fariom Rudolfom Kilankom w audiencnej hali Pawła VI swoj miestnie zabrawoj. Ulka rumność so ladajce pilniejsze. To przystupi Słowak kardynal Józef Tomko k mikrofonej a proszę się łużyskich Serbów k sebi. Poledach mój naso a dokoło wokoło, ale nikt tu nimo naju nie zda się sobie naryczany. Tuż stanych mój a chcemy doprytka na jewiszczo. Przeco zaso naju strażnicy na kodbie zadzierżachu, a so praszachu gdzie chcemoj. W ospytowach przeco jenoś noswo kary in mikrofono. Ani nie wiedział, hać się to boli waczonscy albo italscy. Znamiensza naju rozumiachu, a dalej puścichu. Skończne stejach mój przed słowakskim kardynalom, kotryż naju nimale przesmyszowaše, a woj możecie woprawdzie serbsce? Haj, smój tola Serbaj. Ale jak to dopokazać? Nas bożo mejach krajanci o serbskich wosadach przy sebi. Kardynal nim listowaš a woložene zwurazni. To rozumił. To je podobne słowakšćine. Ale jenož jeden z waju może tu ostać. Los padne na mnie. Nitko hakli zonych, o dzie. W przedpolu mejachu zastuperio każdej słowiańskiej narodności sprzygotować krótkie sady, kotreż mój Święty Wódz na Swiedzieckiej Akademii przytomnym przednieść. Mój bych mościowacy tekst w polskorycznej transkrypcji nacisnął. Przed 10 latami sem jako kardynal Budešin a Kroštice opytał. A jutce niedzielu utworzy so tam za katolskich Serbów w imieniu ich biskupa Gerharda Szafrana zjednoczeństwo Świętego Cyryla a Metoda. Dla Święty Wódz mieje się przyjście mały problem. Nikt w jego wokolinie nie może się jemu rec, kotra zwłoszka so w serbszczynie akcentuje. Jenoż przytomni Serbia może jemu w poslednim wokomiku pomhać. A hižo so durje z Watykanskiego dwora otevrechu. W pozadku widziach auto, kotryż by Święty Wódca przywiezło. Duce po kodbie, upyta się on sam wopino ze serbskim tekstom, a hižo poča czytać. Na dobo pozasta, a chcesz o tym nie wiedzieć, kotra zwłoszka so pola nas zwukuje. Prajch prynia. Na to on, jak w czeskim. Nitko bamž cywy tekst przeczyta, a so šibale woprasza. Bene? Wiezowat mój, bene. Chce z tym rec, zo je derje a prawie czytał. A hižo kwata się bamž dalej, won na jewiszczo. Nikt tu so hižo wo mnie nie staraše. Sam na makach se w jaskrawym przeciwnym świetle buć do publikuma. Hakle na zajtra w uladach z ustajonymi fotami też nieoczekowany dokument o moim dziełowym zetkaniu z Bamszom.